Šukar rak, pakjavan dikhutne, šukar alen ki panda jekh emisija taro RIC, taro Roma Integracion Centrum, ki programa sar so već avdive ine tumen adava šajipa ili potočno podive, ine tumen adava šajipa te dikhen deka sreda. Sreda, značinela seko dujto kurko, neli, sar tumen so sien sikle, amari advokatka, pravno advokatka i tani i Raja Alma Sarimovska Mustafovska. Znači, avdive ka oven amen but šuže, sar uvek, sar tumen so sien sikle, znači, ka ovel amen dosta konstruktivno, informativno programa, koga kerela pe lafi taro pravna prašanja. Znači, pravna prašanja, sar so sien tumen sikle, ili pa sar so već džanena, deka tumen ka ovel tumen adava šajipa, znači, ki emisija te pučen tumare prašanja, i Alma ka odgovorinel, sar so već amen najavingjem, akaja programa tani agjaar navedimi, znači, o anav čhivgjem, O narodo pučela i Alma odgovorinela. Sa akava ka ovel tumen adava šajipa, znači, ko kratko, nisave minutija i te počinen te, amen ka počina, u stvari, amare redovno programa, em tumen ka ovel tumen adava šajipa, znači, te postavinen tumare prašanja. Ake, ko samo početak, mangava pana jekh puti te posetinav tumen, hem te pozdravinav, normalno, sarinen kola so dikhena amen, te spodelinen o live, ta bi te ova i ko pobaro broj, te ukoristinen pe i manuša kola so, neli, lenge tano potrebno, odnosno te oven akate. Nadinava deka šungevava šukar, barem akana akanaske na dikhava nisave problemija koga kerela pe lafi taro tehničko. Pre nego so ka počina amen amari programaja, bi mangav sine jekh uvažimi dama, ili te vakerava agjaar, i te kako, znači, manušni koja so isi la bare trage, baro iskustvo, već beršenca kerela ko pravno institucije buti, amari romani čhaj i Alma. Znači, Alma, jekh pozdrav či tute, em šukar aljan palo doboka vreme, mora te vakerav, ake prvo puti akana phravgjum oficijalno pana jekh puti televizija, inače amen kergjem pauza taro opravdime razlogija, sar so već najavingjem ko amare socijalna mreže, znači, jekh paše manuš nakhla i dunjaja amendar, 19 beršengoro čhavo, ki adale razlogostar našti sine te dža te kera o programe, ake avdive navodno počinaja amen, znači, amare redovno programenca, kola so ka ovel tumen o šajipa te dikhen. Jekh pozdrav sarinenge, spodelinen o live, hem pozdrav dži ko i platforma YouTube da kola so dikhena amen. Pana jekh puti, Alma, šukar aljan. Šukar ačhivgjum. Posakujnava sa tumenge najšukar, but mange žal za o maksami, ama so te kera, adava i tano životo, mora te prodolžinav. Agjaar. A but pozdravi dži amare gledačija, pozdrav dži sarinenge so dikhena amen, hem so redovno sledinena amen. Jekh baro pozdrav isto dži ko sa amare dikhutne, me da isto phanava ma ko adala pozdravija. Znači, avdive sar so već najavingjem, ka adžikera panda jekh duj trin minutija, ta bi te šaj te ova i panda ko pobaro broj, em te počina, neli, amare redovno programenca, pa adaleske povikujnaja sarinen, nesebično te spodelinen akava live, ta bi te ova i ko pobaro broj. Inače, ake, dži kote amen počinaja amare redovno programenca, bi mangav sine te pučav tu, sar i tano tele situacija amende, kerela pe lafi taro vakcine, taro kova, pa manglum jekh kratko samo uvod te dav, ako smejnava, tu, pošto već vakcinirisalilan, sar osetinea tu, mangaja te da hari jekh motivacija amare dikhutnenge, te šaj ola da te na daran taro vakcine. Abe, sigurno, amende da i vakcinacija akana dobro džala tani, okova puti baš čitingjum palo vesnikja nešto 14.000 duši u eden den dobingje tane vakcine, pa nešto za o vikendi hari namalingja pe brojka na vakcinacija, ama zemeno u celina but baro tano odziv za vakcinacija. A eke me da vakciniringjum, neli, tari pričina so postojano hijum manušenca, kerava buti manušenca, mora te aven mange ti kancelarija, mora te džav palo institucija, mora te džav nakari naokori, smetinava hijum deka hari ka ov tano pobezbedno te uljam vakcinirime. A, neli, podrazbirila pe kaj me nane te ikalav i maska i ka pazinav panda na, dali sar dži akana so pazingjam, ama eke sar smetina deka so vakcinacija ka ova hari pobezbedna. Akana da, pala e Devlese, šukar hijum, nadinava ma kaj vtoro da doza kad ka priminav la ka ova fino, ka da ka dikha so ka desina, sar ka desina. Sigurno, a za me na sumnjinava ko odova deka ka ove pošukar, soske i prvo vakcinacija akana me da pošto dobingjum la, adaleske ka džava adalestar deka i prvo vakcinacija tano, ajde ka vakerava agjaar, hari po tari dar, manuša hari šaj i sugestije, neli, deka sugestija isi len, darana, i šaj hari te ovel da nesave tenzije i problemi, ama ki dujto, pošto džanena, uhodime i tane i o telo da, neli, antitela već sikle i tane i nae niso problemi, barem me kozom so adava nesavo iskustvo isi ma. I nane so te dara, znači, o dujto da ka ovel isto agjaar, čak i polokhesni da. Ajde. Amen kaj kako. Jekh baro pozdrav džala dži ki Miradija, jekh baro pozdrav dži ki Sneža, hem dži ki Didara, hem i ujedno dži ko Radio Šutka, hem normalno sa okola kola so dikhena amen preku i platforma YouTube, kola so me ake na dikhava lengere anava, ali ola džanena deka me pozdravinava len sar uvek, hem vodinaja računi, znači, te oven i ola da akate jekh delo tari akaja emisija. Sar so vakergjum, ka ponovina pana jekh puti, dokolku isi tumen nesave prašanja, tumen šaj komotno te pučen, i amen ka pokušina hem ka potrudina amen e Almaja zaedno te odgovorina, potočno i Alma ka odgovorinel, a me samo ka pomožinav te postavinen pe adala prašanja, odnosno ko editori te šaj te prikažinel pe. Alma, amen, kozom so džanava me, ko posledno amaro dikhiba pred duj kurke sine, ili? Da, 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 da. Pred duj kurke sine, da. Pred duj kurke. Znači, pred duj kurke ačhilem ki jekh tema koja so vakergjem, obećingjem deka amen ka produžina la ki javer emisija. Togaš keraja sine lafi taro, kozom me so pamtinava, taro koga mukena pe Rom taj Romni, pa, neli, sar i o spodelbe, pa e kherendar kergjem lafi, zemljište. Da, ama poviše i posledna amari emisija za obezbedување на лични документација, лична документација, нели, ofatingjam o razvodi, da sar prijavinela pe posle o razvodi, sar menila pe o prezime, sar obezbedinela pe dokumentija, pa hari počingjam i tema so avdive amenge, neli, tema za diskusija, ama amen okoja emisija isto počingjam adalestar da te kera lafi u vrska so državjanstvo, na kova načini obezbedinela pe, sar obezbedinela pe. A kavda šaj akana me eke te predložinav te završina amenge adaja i tema so hine amen i prošlo emisija i te povrzina la so državjanstvo, za te šaj te ovel pojasno, pošto akala postapke tane sa brza neke. Dobro. Ake slažinaja amen, pošto avdive već amen vakergjem, lelem amenge, neli, ki programa sar titula isto te šaj te kera lafi taro državjanstvo, već sar so navedingjan, pa adaleske, ajde kaj so ačhilem okova puti, me bi mangav sine te produžina, sar već tu so vakergjan, a tumen, sa amare dikhutne, pozdravinava sarinen kola so akana khuvge, znači, pana jekh puti vakerava, širinen o live, ta bi te ova i ko pobaro broj, soske informativno programa i tani, informacija kola so verujnen deka sekaske ka ovel korisno. Inače, samo te ponovina, pana jekh puti pre amen te počina emisijaja, amari Alma avela amenge tari Makedonija, ko Skopje pretežno, ake potočno ko Skopje bešela, ko Strogi centar isi la lakiri kancelarija, koja so, dokolku isi tumen interes, šaj te kontaktirinen man i me te dav tumen, znači, lakere kontakt broja, ili pa direktno e Alma da šaj te kontaktirinen, roden Alma Mustafovska Salimovska, i agjaar da ka ovel tumen adava šajipa, znači, te obratinen tumen direktno ki Alma. Alma, amen kergjem lafi sar so vakergjem već ko posledno, znači, sar i tano adala, te nabavinen pe sa adala dokumentija, džanea deka ki Makedonija dosta i tano problematično e dokumentenca, pa bi štartuinav ine odma adalea, dali akana potrebno i tano sekole jekhe dokumenteske te kerel pe termini, s obzirom deka nalazinaja amen amen ki pandemija. Pa, iskreno te vakerav tuke, obezbeduvanje e dokumentingoro hari poteško džala, особено kad kera lafi, neli, ke akana te obezbedinen pe izvod od matična knjiga, te obezbedinen pe, te zakažinen pe, neli, slikimnasa za patne isprave, za lična karta, za vozačka dozvola, so sa mora te ovel tano termininca. I o terminija zavisina kad dena len, sar dena len, a hem poviše aplicirinela pe tano elektronski. Eke, na primer, za izvodi šaj te aplicirinela pe tano elektronski, aplicirinea pa adžikerija le, isi situacija kate so bičhavena le tuke po pošta, poštarija anela tuke, ama adava panda na funkcionirinela nešto posebno brzo hem dobro ki Makedonija. A особено akana akava periodi, pošto počinge više, neli, muklo tano te aven stranke, stranci, eke otirati više kaj amende nane задолжително носење на маска, то отворено и kalge više maske. Nane, znači, maske više zadolžitelno? Na, više na otvoren prostor nema maske, ama to zatvoren prostor, palo institucije, to kancelarije, to sudije, isi pese maska, akharija, neli, najnormalno. I počinge više poviše stranci, ki me primetinava kaj manuša nadvor od Makedonija počinge te aven tane te Makedonija, više kad počinena te aven te Makedonija, o terminija tane but poviše zafatena, a kavde treba but porano te zakažino pe za bilo so. Ake pozdrav bičhalava dži ko Adnani amaro, o Adnan Saiti, znači, jekh selami, pozdrav leske, te leskere familijake, dži ki Dragana jekh baro pozdrav, dži ko Stanimir Alisanović, hem, ja, i Yıldız Tahir. Znači, jekh baro pozdrav dži late, šukar aljan. Dali akana, dobro, me mislinava deka ni laeske nane niso problemi, ko keraja lafi, znači, ni laeske ki terasa manuša bizo maske te bešen nane niso problemi. Andre zaten na bešena but manuša, na džana andre te bešen, i adaleske niso problemi nane. Ali e terminenca, znači, mora sa adava te džal preku telefonsko, te kerel pe termini, pa te ikalen pe niserila, neli? Da. Znači, abe, eventualno eke to sudije više, kad ikalel poverenie za neosudovanost, nekaznovanost, to tani ista jekh taro zadolžitelna dokumentija za bilo koja postapka aver mangea te vodinela, a dariga više nane zakažiba elektronski ili bilo so, džala pe so advokati, podnesela, u rok od 2 do 3 rabotni dena dobinena pe o dokumentija. Ama posle isto tani, neli, te čhive apostila, te da džala tuke jekh dive, pa ka treba prevodi te kere i maltene ikljola amenge kaj celo nedela treba za te ikale duj trin dokumentija, za o izvodija tano hari, pa ka spomnina, poteško tani, treba te podnesini te adžikere o izvodija, pošto elektronski podnesela pe, hem eventualno za patne isprave ka mora te adžikero pe terminija, za te šaj te završinen pe, te slikinen pe i te dobinen pe pasoši. Neli, isi akana itno postapka za dobivanje na patna isprava, a da itno postapka tani hari poskupa tani administrativna taksa so platela pe, megjutoa u rok od 2 dena, den do dva dobinena pe patne isprave, dži akana hine problemi deka nane te dobinen pe pasošija na vreme. Znači, praktično, ako nekoj ponedelnik huljela, do petak bi trebalo te završinel pe. Da, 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 sa, komplet. Ali prethodno mora te kerel terminja? Pa fino bi ovela hine te ovel termini, džanea tu nesave situacija šaj ki akana amen da sar advokatija te reagirina hari to, za te šaj te završina i buti, megjutoa, me praktikuvinava sako puti, džanea, te ovel pe sa zakažime o termini, pa eventualno te dikhea kaj našti te završino pe ili ikljola nesavi nepredvideno situacija za posle te dža pe ili aver postapka te završino pe, pa šaj hari te reagirina za te dobina nesavi urgencija za posle te završino bukja, megjutoa najšukar i te ovel pe sa na vreme zakažime. Okej. Dali isi panda nešto te kera akana pre nego so ka dža ko državljanstvo ki Makedonija? Dali isi nesave javera da bukja kola so trebela te džana, ko kerela pe lafi taro nesave dodatna dokumenta so trebela te... Pa me mislinava kaj okova puti amen objasningjam sa o postapke, sar prijavinela pe, neli, maksimi so tano biando to stranstvo, sar treba eventualno ako avela dži o razvod na brak, te prijavino pe o brako ti Makedonija, za te šaj te ikalen pe i lična dokumentacija, na him baš sigurno, ama mislinava kaj spomningjam le za promena na prezime, i koja situacija sar kerela pe promena na prezime. Mislinava kaj adala tane voglavno dokumentija so tane potrebna, na spomningjam izgleda za venčavka save dokumentija i potrebna te venčinena pe o manuša to stranstvo, neli, treba izvod od matična kniga na rodeni, obavezno te ovel tano internacionalen, slobodna bračna sostojba, koja so ti Makedonija dena la samo na makedonski jazik, nane internacionalno, sar o izvodija soj, kova treba te ovel prevedime ti phuv kate so ka slučino pe o brako, te ovel la apostili, potvrda deka nane zakonska prečke te slučino pe adava brako, uverenie za neosudovanost, nekaznovanost taro sudo, sa adala dokumentija treba te oven na apostile, treba te oven prevedime za eventualno te šaj te iskoristinen pe to stranstvo. Mislinava kaj okolu dokumentacija više završingjam len sa adava, tano eventualno te isi nesavo gledači so isi le posebno prašanje, šaj isto, neli? Da, da, sigurno. Pa ka irina amen ti isto tema, nane nisavo problemi kaj averese ka kera lafi. Da, ake pana jekh puti povikujnaja, pošto nane prašanja, povikujnaja prvo te spodelinen o live, sa amare dikhutne, em ujedno te postavinen pumare prašanja, dokolku isi len nesave prašanja, znači, soj tano povezimo e pravna prašanja e Makedonijaja. Pa i Balkan, da, me mislinava deka najbari razlika, neka džal i Srbija, da, nane problemi, znači, aki amari Alma kate, te šaj te odgovorinel. Znači, jekh baro pozdrav dži ko o Adnani, vakerela pozdrav Seul, dži ko celo Ric, organizacija Germanija isto za Šaban Songül, a te bistrav da isto vaši Ramiz Saki. Dobro, neka ol sasto, dikh o Adnani mislinela, znači, sarinenge. Na preskočingja nikas. Sar so vakergjem, akana bašo prezime da šukar i tano pana puti samo te, soske adava, džanava deka panda okova puti da, em pali emisija da but džene, ili pa dosta džene, but na, nego dosta džene pučle bašo prezime čačipnaske te promenine. Znači, ako jekh akana venčinela pe akate, i ko pasoši lake o devojačko ili leske o, neli, o prezime. Šaj o dete o prezime, da, da, pa šaj, da, da. E, akana, koja tani procedura te šaj te le ki Makedonija, te menela adava paso, odnosno o prezime, te čhel andre ko pasoši? Ili ko... A, znači, soglasno zakon, ako sklučinja brak ili o prezime, neli, te romisoro ili te romnjakoro, nezavisno sar i so, adava da džana o prezime kaj lela pe eventualno. Isi aver da okolnosti, na primer, sreduvanje na dokumenti, čhave, nane bitno akana koj kasoro prezime lela. Do adava slučaj, te sklučila pe o brakot u Makedonija, to isto momenti, neli, smeninela pe so samиот upis ko matična kniga na venčani, ama mora te menine sa te dokumentija, mora te menine o pasoši, mora te menine i lično karta za te otpatuvine adale dokumentija. A pošto postojinena odredena kazne, prekršočna kazne hem globe so ka platinen pe ako nane smenime o prezime. I situacija, te, na primer, eke nesavi čhaj tari Makedonija avela, venčinela pe tani ti Germanija, a lela tano o prezime pe romisoro. To adava slučaj, šaj te bičhol tani internacionalno venčanica tari Germanija, a kate advokati te sredinol sar te upišinol adava brako, te ikalol venčanica, neli, makedonsko, pošto adava potrebno te ikalol pe. Megjutoa, ka mora te džav tani ti ambasada, za te zakažinol pe sa za promena na prezime to pasoši, pošto više ka ovel la, neli, dokumentacija te smeningja o prezime. Mora ki ambasada prvo te džal? A, mora te džal ti ambasada, eventualno te na li pe sa ti Makedonija. Te li tani ti Makedonija, so samo upis na brak, odma meninela aver dokumenti. Dobro, aj prvo ka čhova prvo ki ambasada, Alma. Prvo ki ambasada, me kerava lafi, eventualno venčingja pe, dari na planirinela te ovel ti Makedonija. Bičhavela internacionalno venčanica, me akate sredinava sa, bičhavava lake makedonsko internacionalno venčanica, na i germansko, me sa za Germanija stargjum to sa o emisija. Dobro, da, nane veze, pa Germanija, Evropa, adava tano isto, ne? Da, ma sa primera za Germanija, znači. I ola, neli, kad bičhavea više makedonsko venčanica, hem kad bičhavea i internacionalno makedonsko venčanica, a te na planirinela te ovel ti Makedonija, to adava slučaj šaj te džal pese, neli, ti ambasada makedonsko i te prijavinol pe tano i za eventualno te dobinol pese patna isprava, a tari te patuvinol pese ti Makedonija. U slučaj te na planirinela adava te kerol le ti ambasada, kad avela ti Makedonija, anela internacionalno venčanica, upišinela pe o brako, istovremeno smeninela pe dokumentija. Dobro. Znači, ki Makedonija, ajde ka vakerava, agjaar tano poednostavno ili ki ambasada poednostavno te... Pa i postapka tani, iskreno te vakerav tuke, isto, i buti tani so mislinava kaj ti ambasada platinena pe hari pobare administrativna takse za te dobinol pe o pasoši, na injum sigurno točno kozom i, ama kari amende tano nekade okolu 80, 85 evra te dobine pasoši ti itno postapka, ti ambasada mislinava kaj nesar o cene dvižinena pe do 300 evra, šaj grešinava da, ama mislinava kaj but tane pobare o administrativna takse, a kav da, pošto amare sako puti avena pe so anela ti Makedonija, me preporučinava da te kerol pe ti Makedonija. Da, isi akate duj razlogi soske bi trebalo ine te hulel manuš, prvo te posetinel pe familija, te dikhel hari Šutka, te hal kebapija, pljeskavica, em ujedno, normalno, pobrzo džal i procedura, znači. Te sredinel pe dokumentija, i te sredinel pe dokumentija, apsolutno. Me sako puti me klientenge, iskreno, samo akava da te vakerav, preporučinava više te planirinena te aven, a nedela dena barem porano me te džanav kaj ola avena, za te zakažina sa o terminija, za kad ka aven džanea te tute ovel sa but polesno em pobrzo. Ma te ikljon nesave nepredvidena okolnostija, pošto, neli, sar jekh manuš šaj te desinel pe bilo so. Da, da, da. Okej, znači, poednostavno i tano dokolku prezimeske o problemi tano, znači, tele te hulel pe, em adava sa te rešinel pe, ali šukar i tano, hem tano poručlivo te javinen pe tute, te šaj te kere da ko blagovremeno termini, znači, ma te ovel nisave problemija, barem terminenge. Termini tano definitivno akana but važno, znači, bizo termini našti te, neli, te dža, odnosno te obratine tuće ko državna institucija. Isi amen jekh pučiba taro Koki Bebi, jekh baro pozdrav leske. Vakerela agjaar: Sevgjul amala, jekh prašanje dži ki advokatka. Me čhave bijame ki Germanija, a mi romni tani srpsko državljanka. a me makedonsko državljani. Mangava te prijavinav len ki Makedonija, so valjani mange, molim te odgovor. Znači, treba internacionalno izvodi za rađanje na sa, kozom čhave i tane, duj, trin, nane bitno. Znači, sarinenge treba te ovel len internacionalno izvodi, original, te bičhava pe adava internacionalno izvodi, polnomoćno me ka bičhavav lenge za te potpišinen len mange, i romni lesiri ka dov soglasnost, kaj soglasinela pe o čhave te dobinen makedonsko državljanstvo, i me akate ka vodinav celo i postapka, o čhave ka oven zapišime hem ti matična knjiga na rodeni ti Makedonija, ka dobinen makedonska izvodi, istovremeno ka oven zapišime ti knjiga na državljani, za kad ka aven tane te dobinen pese o makedonsko državljanstvo, da. Za te šaj te ikalen pese, neli, pasošija da makedonska. Alma, pošto jekh taro roditelja i tano akana Srbinco, ki akaja ka čhova, znači, ki akaja situacija, taro Koki, i daj tani, aj ka vakerav, srpsko državljanstvo isi la. Dali ka šaj, primer, čhaven da srpsko državljanstvo te ikalen lenge, ne možeš makedonsko? Da. Isto postapka tani ti Srbija da, samo so akava puti ti Makedonija, me, neli, te prijavingjum len ti Makedonija, dobinena o državljanstvo e dadesoro. A o ista dokumenti, internacionalno izvodi, bičhavela pe ti Srbija i ti Srbija zapišinena le so adava so za Makedonija i daj dela soglasnost, deka soglasinela pe o čhave te dobinen makedonsko državljanstvo. A za ti Srbija o dad soglasinela pe o čhave te dobinen srpsko državljanstvo. Znači, o čhave šaj te oven len dvojno državljanstvo, eventualno, neli, posle 18 godini te odlučinge germansko te ovel len, to adava slučaj ka otkažinen pe taro makedonsko državljanstvo. Okej, baro pozdrav džala dži ki Mana. Em, normalno, dži ko Koki da, isto, me nadinava ma deka zadovoljno tano Koki e odgovore. Sar so vakergjum, Koki, ako trebela tuke nešto, ake i Alma kate, znači, šaj te dav to kontaktija i te stupine la ko kontakt. Nisavo problemi nae. Pošto ki Srbija vakergjem deka adava da nae nisavo problemi, ka trebelo onda fizičko o roditeli, jekh taro roditeli te ovel odote ili dovoljno i tano ako polnomoćno kerela? Pa so polnomoćno šaj te završinel pe ti Srbija, da verovinava kaj dari da, neli, advokati angažirinela pe i završinela pe sa i buti, nane nisavo problemi. Za akala postapke na rodena tane lično prisustvo, na primer za državljanstvo rodena tane lično prisustvo. Kerava lafi za postapka za steknuvanje, za te dobine o makedonsko državljanstvo. A na, na primer, eke sar tuni so isi tuni državljanstvo i treba tuke samo uverenie, o advokati džala ikalela tuke uverenie i dela le tuke, te nane nisavo problemi. Postapka kate so treba te zapišinen pe na knjiga, rodena lično prisustvo. To akala postapke na rodena lično prisustvo, dovoljno e polnomoćno. Ake, agjaar, prvo, me nikad nane ma problemi, sar so džane, Alma, me inum. Da, džanava. Pošto tu hijan mo pripravniko, normalno deka nane tuni nisavo problemi, nisavo problemi, da. Advokati ikalela tuke sa te dokumenti. Ov saste adaleske, ake o Ramadan Jaša, jekh baro pozdrav, seljami dži leste, te leskere familijate, vakerela: pozdrav, me inum 30 berš, dali šaj ikalav pasoši? Najverovatno 30 berš tano odsutno, pretpostavinava, pa dali ka šaj te ikalel jekh makedonsko pasoši? Pa te akaja postapka me prvo preporačinava, te akava slučaj, mislim, prvo preporačinava te podnesina amen baranje za te dikha dali tano zapišime to matični knjige na državljani na Makedonija, te dobina potvrda ili te dobina uverenie za državljanstvo, i više dobina ale adava, neli, šaj te ov te zakažinel ili ti ambasada ili ti Makedonija, bilo sar te dobinel pese o pasoši. Dobro, znači, nae nisavo problemi adava, i nek ovel 30 berš, sa dži kote isi le, znači, le makedonsko pasoš, odnosno isi le validno državljanstvo. Državljanstvo, nae nisavo problemi, znači, šaj. Dobro, amen kergjem isto lafi taro dvojno državljanstvo. I Makedonija dela dvojno državljanstvo, neli? Zavisela pal i okova členo dobinela pe. Na primer, eke sar so vakergjam, isi tuni makedonsko državljanstvo, megjutoa dža, to brakinjan so stranski državljani, to adava slučaj Makedonija na kerela nisavo problemi. Znači, o bračno partneri lela pe so makedonsko državljanstvo, a o makedonsko državljani lela pe so stransko. Ama ti situacija, neli, te živinea tut ti Makedonija, hem dobinea makedonsko, rodea te dobine makedonsko državljanstvo vrz osnova na prestoj, kaj kate živinea, kate kerea buti, to adava slučaj Makedonija da rodela te otkažinel pe taro državljanstvo o prethodno. Aha. Ake Ramadanesko prašanje, pale ka povtorinav le: pozdrav, me inum 30 berš, dali šaj ikalava pasoši, tari Italija pišinela. Akana, Našti ine me te, Valjda mangela te vakerel kaj ki Italija živinela, da, šaj te ambasada makedonsko te džal, ama prethodno akate mora te proverina le se, neli, to odelenie za državljanstvo, dali isi le makedonsko državljanstvo. Te isi le makedonsko državljanstvo, te ambasada ka zakažina pese termini, ka džal ka ikalel pese pasoš. Dobro, završimo adava, da. Ake agjaar, jekh baro pozdrav dži ko Ahmeti, te leskere familijate, vakerela, avdive bi najšukar te bistra o polomoćno, pošukar bi ovel te kompletirinel pes o dosije, em te bičhalel preku e-mail, me mislinava kaj valjani te odviknina o balkanska procedure. Te odnavikina o balkanska procedure, dobro. Abe, džane so, adava i tano but fino te ovel sa preku e-mail, ama Makedonija, sar Makedonija, pa se hari akav država sar soj pese. Me mislinava kaj to nesave amare emisije spomningjum kaj, eke, na primer, kad kerava, pošto isi ma but klientija soj tani tari Turcija khoraja, i e khorajenge me kad treba te ikalav dokumentija, me samo džava ti ambasada, ti tursko ambasada, pošto adari više to lista na advokati, džava samo adari gi, mange ikalena sa o dokumentija preku e-mail, ikalena mange lenge izvodi, ikalena mange uverenja za neosuduvanost, zdravstveno osiguruvanje, so neli eke Turcija. Ama Turcija tani but ponapredno u pogled na digitalizacija tari Makedonija. Te Makedonija tu našti te podnesini elektronski. Eke za izvodi te podnesini elektronski, te na ov hine i pandemija, na hine te šaj te profunkcionirinel adava. A kavda kari amende panda kerela pe buti so spremanje na dosije i podnesuvanje na šalter. Ake o Ahmeti vakerela veća sa kergjen ma, neko sasto, ake amen sa kera. Pozdrav kako Ramče, šukar aljan. Ake, jekh pozdrav dži ki Španija, da, znači, dži ko kako Ramče. Amen pohari, pohari, pošto već nakhla nisave 28 minutija, znači skoro 30 minuta. Dobro, ka brzo džala o vreme, adava i nemoguće, gigantično. Amen avdive manglem isto te kera lafi taro državljanstvo. Pre te dža ko državljanstvo, na džanava dali uopšte isi amen amen ki amari programe, ponatamošne programe, dali uopšte lele mangaja te kera lafi taro priznajba čhavenda, neli, akana aktuelno isi dosta potrebe taro priznajba čhaven, hem sar adava regulirinela pe tele, pa, neli? Na džanava dali... Da, amen adava šaj te kera le, ti Makedonija tano hari porazlično tari Germanija. Ama pošto, neli, od prošlo emisija pomožinea mange, akava ka pomožini, akava da puti za te kera sporedba megju o zakonija Makedonija i Germanija. Gore dole ma isi ma nesave poznavanja, ama kari amende tano but različno, porazlično otkolku kari tumen. Dobro, soj tani razlika, primer, akana adale manušenge kola so akate ale, priznajnde maksime, o dati tano Nemco, neli, adava džanaja. E, akana, taro bilo save razlogija, taro bilo save razlogija, znači, jekhe farestar akate našti ine te dobinel status. Ande, iskreno te vakerav tuke, ma niso hine ma ni o klientija, so eke, radi opredeleni situacija, akana na mangava te na vlezina uopšte adava soj sar i, samo ka kera lafi za postapka, o čhave lengere so bijande le tari Germanija, priznajme tane, na primer, eke ka vakera taro germansko državljani. Na vlezinava to ništo, na kerava poviše lafi za adava, samo ka kera lafi za postapka. Ti Germanija adava i tano dozvoleno, me sar so dikhava sa o klientija so hine ma, sare so bijande le o čhave lengere ti Germanija, priznajme tane, hem dobinge pese germansko državljanstvo, a vrs osnova e čhavengoro državljanstvo i daj dobingja pese prestoj, vrs osnova tari daj dobingja tane o aver čhave so isi la, pobarene li taro adava o bebe so i tano, hem plus adava i ponatamošno postapka, da šaj te dobinel vrs osnova pe maksimengoro o prethodna čhave so nane priznajme li taro Germanci. Ili taro germansko državljani, ne mora te ovel Germanci isključivo. Germansko državljani. Kari amende ti Makedonija hari tani porazlični postapka. Znači, fakti deka i daj so priznajnela pe o čhavo ti Germanija, treba te ovel ti Makedonija razvedime ti tani to brako. Akana više na vleguvinava to adava dali kerela pe lafi za vistinski razvod ili kerela pe za fiktiven razvod, nane ni bitno i situacija. Neli? Nane bitno sar i so e bitno, ti Makedonija i razvedena, džana ti Germanija, bijangelo čhavo, priznajnela germansko državljani, dobinela pe so dokumentija. E ti Makedonija našti akava. Ti Makedonija, znači, ti situacija, na primer, eke, i romni tani sedmi, osmi, deveti mesec i razvedinela pe, To izvodi sar lakoro čhavo, sar dat e čhavesoro, kova zapišime lakoro bračen drugar, koleja hine venčime. A pošto isi to zakon za semejstvo, ako u rok od nekolku dana o brako nane razvedime, smetilo pe deka adava lakoro bračno partneri koleja hine to brako, tano dat e čhavesoro. I više kad ka zapišino pe adava manuš, neli, sar dat e čhavesoro, nezavisno dali tano biološko ili nane biološko dat e čhavese, posle vodilo pe postapka za osporuvanje na tatkovstvo, deka ov nane dat, ama ki adaja situacija amende obavezno to akala postapke rodela pe DNK analiza. I za te dobino pe DNK analiza rodena samo soglasnost tari daj. I daj po običaj sako puti potpišila pe za DNK analiza, nezavisno dali mangela te ovel priznavanje na tatkovstvo ili mangela te ovel osporuvanje na tatkovstvo. Soglasno miri informacija so isi ma za ti Germanija, o nadležni institucije na sminena te roden DNK analiza, pošto adava značilo povreda na čovekovite prava. Така е, така е. Tačno. A kaj li tano? Tačno. E pa dobro, znači, nikad dobro. Nane. Ali akana jekh informacija, pošto keraja da tare lafi, mangava te dav sa amare dikhutnenge informacija, sar već so džanena, deka za žal, irande hari akana taro akava berš adava zakoni, me, okola manuša kola so man kontaktirinena ma barem ko akava pole, taj ko akala problematike džanena, me vakergjum lenge, znači, taro januar, šukar i tano akava informativno, adaleske tani akaja emisija but važno. Za žal tano agjaar akana ki Germanija, prethodno, znači, sine, nane ine adava problemi te nekas, ili našti da ola akana nekas te prisilinen ko adava DNA test te kerel pe, ali akana irange, znači, taro 1. januar, pošto but sine akana adala nisave fiktivna brakja kerde, em čhaven priznajbe, em red reda javera da bukja, i ande odluka tari državno institucija, te vakeren, okej, amen našti prisilina više roditelen, normalno, adava rušinela pe, znači, o čovekove prava, znači, mora adava te poštuinen adava zakoni, ali arakhle podzakon, o podzakoni tano akava alma. Ako adava manuš, odnosno, te vakerava akana e klasično situacija, na mangava me da te, ama pošukar mora te objasninav, ta bi te šaj te haljon amare dikhutne. Znači, avela akate i daj, priznajnela o, te vakerav, državljanin, germansko državljanin, priznajnela čhave. E, akana o problemi tano, so palo duj trin berš, oj mangela te iranel pale pe rome. Ta bi te šaj te keren jekh semeno, zajedničko kova, neli? E, akana da te počnena o problemija, so porano našti sine ola te vakeren lenge, mora tumen te keren DNA test, pa te šaj te del pe, te dodelinel pe leske jekh Aufenthaltsstatus akate, nego akana irande hari ploča, vakerena, okej, nane problemi, ako akava manuš mangela te lel amendar Aufenthaltsstatus, onda trebela te dokažinel deka o čhavo nane leskoro. Okej? Znači, pana jekh puti. Onda mora adava manuš, so ine prethodno venčimo adale romnjaja, znači, o pravilno rom lakoro, ajde, agjaar po opširno ka vakera, znači, ov mora te dokažinel deka adava čhavo nane leskoro. A da te, ov na prisilinela to zakoni. Tu ne moraš te kere adava. Ali naj te dobine Aufenthaltsstatus. Da, ama isi možnost pa te dobinel. Dobro, akate akana kerena adava. Taro januar već dosta dženen akate, znači, baš peglinge len zorale. Znači, nane više adava. Da, ama džanea li sar dobila pe adava tano pravo sakone roditelesi, i tad nikoj našti, država našti te soprinel o pravo lesoro, pa neli makar nekovi Germanija. Me akana kerava lafi u pogled na pravo, hem u pogled na prava i obaveze. Na primer, eke akana avela tani nesavi romni, priznajnena e čhave ti Germanija. Međutoa, taro prethodno brak ola isi la duj čhave. E akana adala čhave, kad dobinel tano treto maksami, so tano priznajme taro germansko državljani, dobinela tano dokumentija, neli, prestoj. Adava čhavo našti te ovel korkoro, mora i daj da te ovel la prestoj. I daj dobinela. I daj štom dobinela prestoj, pošto to, kad razvedinela pe prethodno pire romnja, O staratelstvo e čhavenge tane e dajakoro, adala čhave taro prethodno brako, so realno eke ka vakera tane braća, sestri po priznavanje pravno hem zakonski smetinena pe polusestri, polubraća, neli, pošto aver dženo priznangja len, u stvari pe sar la, neli, phrala phenja, te na navlezina. Znači, ola, pošto staratelstvo isi e daja, i daj grižinela pe čhavenge, o dad samo alimentacija platinela. Ola isto ka mora te dobinen prestoj, te sledinen e dajakoro prestoj. Niso problemi nane. Da, ama o dad isi le pese pravo da održува redovni odnosi i kontakti со своите деца, znači te dikhel pe čhaven, te grižinel pe pe čhavenge. Do odredena situacija o dad phenela tano: Džikera, laj mire čhave, povedinela pe ki Makedonija postapka za promena na staratelstvo. I ov tari daj lela promena na staratelstvo e čhavengoro upra peste. A la čhave više isi len prestoj ki Germanija. O dad lelja le tano o staratelstvo upra peste, a e čhaven isi o prestoj, avtomatski ov da dobinela prestoj. Da, ali problemi isi akate panda. Akana me na mangava tuja te čhava, tu na advokatka, me na sum ništa, ali, na, keram gelafi, da. Mange treba pomoš tutar u pogled na zakonodavstvo na Germanija, znači, me akava so istražuvinava, mange te dikhava stari so i buti, inače mange poviše džane ale mandar. Abe, ka vrabotine ma tut ki kancelarija, nane problem. Ili me te aljum ti Germanija. Ili me tut ka vrabotinav tut. E, akana, so mangava te vakerav tano akava deka, ako alimentacija nane platimi beršenca adale maksimeke. Ako, neli, ko adava vreme o dad prestojnela ki Makedonija, na platinela nisavi alimentacija. Da. Akava tano problemi. Pa zavisela sar i tano razvodi, te vakerav. O razvodi tano adava klasika, klasično razvod, razvedisali, to je to. Znači, nane, akate na kerena o Germancija više adava. Problemi tano akava, kote so ola vakerena, dži akana tu na vodindan niso računi akale maksimenge. Na platindan alimentacija. Znači, tu nane ine tu ništo akale maksimenca. Rodena kontakti te dikhel pe dali ikersarilo adale maksimenca. Sar, na primer, te bičhalel lenge ko rođendani nisave poklonja, pa te pišinel lenge lila, SMS-i akana pošto digitalno, neli, ili pa WhatsApp, ili kova, znači, mora te ovel adava kontakt kote so dokazija trebela te tečel pe. 3 berš, 4 berš, 5 berš, o dad ine kontakt e maksimenca. Ako o dad na sine le nisavo kontakt adala 4 berš, hem avela palo 4 berš mangela kontakt te lel, adava tano već khuvela ki sumnja. Da. E, ako khuvela ki sumnja, onda phravgjona javera buki. Da. E, togaš phravgjona adava, pa onda dokažin tu deka nane adava to maksimi, em red, red, red. Akava tano jekh dosta komplicirimo slučajevija, samo mangava te vakerav, te apelirinav dži ko sa amare dikhutne, deka nane dovoka jednostavno sar porano adava priznajbaja čhave, znači, akana zaostringja adava zakoni, i akate tano dosta, but popharo i nego porano so sine. Pa čak me darava, na mangava nikas te darakerav, ali isi asavke da situacije, kote so manušendar lelile pe Aufenthaltsstatusija, soske uspostavimo deka ine nisavi manipulacija. Adaleske. Pa nadinava ma kaj nane te desino pe adava. Na, ali šukar i tano te predupredina amare dikhutne. Da. Znači, da, ake tano jekh, mandar jekh tikno samo statement ko akava, znači, trebalo te pazinen ko akala bukja, soske džanela i nezgodno da to. Znači, kontraefektija šaj te oven. E, pa me mislinava deka adaleske akaja emisija šukar, soske daja nisave šuže informacije. Isi amen akate pučiba, tari Erzumana. I Mana pučela, vakerela, na, ašti dikhav. Pučlja da usvojinel pe maksimi, akana našti arakhav upre, ma te dža but. Vakerela dali ka šaj te usvojinel pe maksimi telal tari Makedonija. Posvojuvanje na dete tani hari komplicirano postapka. Hem akana te posvojinel pe tano tari Makedonija, te ingaljol pe to stranstvo, adava tani da postojinela možnost, zakonsko možnost postojinela, megjutoa i postapka tani hari pokomplicirano hem podolgo trajnela. Našti te ave te podnesine le maksimi odma dža tuke. Neli, prvo podnesina pe dokumentija, rodela pe, ispitinen pe sar i soj, savi finansisko sostojba, isi li možnost, neli, te obezbedinen lese uslovija, te proverinen kola ka oven o posvojitelja, sar ka oven o posvojitelja. Otkako ka završinel pe adaja postapka za posvojuvanje so nane kratko, treba te podnesino pe baranje dži o Centar za socijalna rabota, neli, otkako ka posvojino pe sa, te dobino pe tani iseleničko viza. Za te šaj o maksumi te iselini pe tano tari Makedonija, te dozvolinen iseluvanje, te ingalol pe tano ki Germanija, e, pa ti Germanija, te ingalol pe tano negde aver te. Dobro, ki Germanija, pa nane problem, šaj te ova. Ake pišinela o Gulja Hapi, jekh baro pozdrav, selami dži leste, vakerela ki Italija, ako već bebe bijasalilo, hem phergja 18 berš, ki Italija dobinena automatski pasoši italijansko, o roditelja na. Me da šungjum akava, me da šungjum akava. Abe, sebepi me sar so mislina ti Germanija da isto, eke, na primer, tire čhave do 18 godini ola šaj te dobinen tane germansko državljanstvo, 18 godini odlučinena dali ka len pe so germansko ka zadržinen ili ka irinen pe so makedonsko i ka dobinen pe sa adava postojan prestoj ili trajan prestoj, sar so vikinena. Apsolutno tačno. Pasoši šaj te meninel o maksumi, adava niso problemi nane, nego akana lende ki akaja situacija me sar so haliljum, znači o maksumi automatski čim bijangjola dobinela državljanstvo tari adaja phuv. Ki Germanija na. Ki Germanija ako roditelja nane len, znači, len nane len akate legalno Aufenthaltsstatus. Prestoj. Prestoj. Na dobinena o maksumi ništo. Znači, ov dobinela peske pale državljanstvo adava kova so isi e roditelen. I to je to. Znači, akate nane agjaar, za žal, sar so i. Ama me mislinava kaj akava i tano isto ti Italija, da tano isto, te isi e roditelen prestoj, to adava slučaj šaj te dobinen o čhave. Na kova aver način adava čhavo ka ovel zapišime bizo prestoj. Akava me na džanava isto, adaleske em čudinava ma, ama šungjum na samo akana ov so pišingja, nego šungjum i averendar da deka čačipnaske agjaar tano, deka o maksumi čim bijangjola, bez razlika e roditelen so isi, ov akate isto navedingja, pa nepti ka iranav. Znači, pa nepti te čitina ki Italija, ako već jekh bebe bijangjola, hem phergja 18 berš ki Italija, dobinela automatski pašo italijansko, a o roditelja na. Znači, nane len italijanska pasošija. Da? Ola najverojatno brz osnova na prestoj dobinela pe so čhavo, pošto 18 godini ka živinel pe se ti Italija, ka školovinel pe ti Italija, ola dena lese možnost za te dobinen državljanstvo, roditelja na. Eventualno roditelja pretpostavinava kaj mora te ovel len nesavo prestoj te živinen ti Italija, bezo prestoj našti te živinen, valjda. Pa dobro, prestoj akana zavisinela savo prestoj, akate da isi adala Duldung, isi Fiktionsbescheinigung, adala so i tane trin masek, šov masek smenjan te bešen, znači lenge i aver procedura, našti akana o maksumi te dobinel pasoš. Ama dikh akana, eventualno akana kera amenge lafi, amen na džana točno sar i postapka, treba neli poviše prašanje za te džana. Eventualno maksumi, o roditelja te isi le trin masekja, šov masekja, jekh berš prestoj, ov sar ka ačhol ti Italija 18 godini za te dobinel? Nane logično, neli? Nane logično, apsolutno slažinava ma. Ama mora roditelen te oven len nesavo prestoj, pretpostavinava kaj isto tano sar ti Germanija, te ovel len prestoj, o čhavo te bešel pe sa adari, adari bijando, te školovinel pe adari, 18 godini te dobinel pe so državljanstvo, do prestoj, do pasoši, da sad. A o roditelja te živinen pe sa so postojan prestoj, dodeka te aplicirinen za državljanstvo. Ama sar so džanava me ti Italija, 10 godini rodena tane, mislinava kaj 10 ili 10 godini prestoj, sekoja godina produženi te aplicirine tuke za državljanstvo i dobine, ali i Italija na rodela duri otpust taro makedonsko državljanstvo. Italija dozvolime te zadržine tuke tiro prestoj, a posle dobine tuke italijansko prestoj. Znači, dvojno državljanstvo da te moguće. Da. Iako i tano taro, nane ki evropsko zajednica te vakerava da e phuv. Italija, mislinava kaj tano, da. Ne, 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 i Makedonija. A, za Makedonija, da. Adava mislinava. Znači. Da, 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 da. Aba ike Italija dozvolinela, me sar so džanava, Slovenija dozvolinela, a Germanija na, Avstrija na, za Belgija na him sigurno. I Germanija dozvolinela samo, i Germanija dozvolinela samo evropska phuvja. Adala manuša kola so avena taro evropska phuvja, ola smenina te ikeren dvojno državljanstvo. Da. Nane niso problem. Ili eventualno vrz osnova na brak, akava me so vakergjum. Da. Preska. Da. Dobro, ake o Ramadan Jašan vakerela, izvini, man isi ma permeso za stalno. Valjda o, da. Da. Prestoj za stalno, prestoj za stalno, da. Trebela mange neusudun ili te lav lengiri državljanstvo, valjda. Čitadinica, šaj li te bičhale, ka platinav, ka dava adresa tari Italija. Da, da, sekako. Da. Neka pišinel mange do Messenger, ka pišinav lese soj mange potrebno, ka ikalav, ka bičhavav lenge dokumenti. E pa super. Znači, Ramadan Jaša, sar so vakergjum, ili obratin tu direktno ki Alma, ili pa mande obratin tu, nane problemi, ka stupina ko kontakt, ili ka dav to kontakt datni, kote so šaj te kontaktirine direktno amare Alma, hem te šaj te rešinen adava problemi. E, ašto i ka pana so isi. 35 berš. A, ov i tano već 35 berš isi le. Akava, kova so 18 berš, o maksumi čim pherela. Da, da, dobro, da, da, u redu. Da. Znači, 35 berš, so te kera lafi, mora te ov prestoj. Da. I znači, ov ka dobinel pe so državljanstvo, istovremeno o čhavo, pošto Italija dozvolila dvojno državljanstvo, šaj te lel pe so makedonsko državljanstvo i nane le niso problemi ate. Da. Ake o Ahmeti vakerela: me čhave hem me unukja isi taro tikni pa državljanstvo, soske amen isi francusko pasošija. Da, dobro, ali Evropska unija, akava tu so vakergjan. Da. Da be, vakerava tuke, me trebela te čhe ma ki buti tute. Treba sekako pripravniko. Me vakergjum tuke kaj šaj te ove pripravniko. Dobro, ajde. Kava, krateri kav, baš. Trebela koga ka pherel 18 berš, isi le pravo te mukel državljanstvo, trebela te udžarel 3 berš, dobro. Isi pasošija bizo, ja, duj pasošija bizo problemi ki Italija, u red, isto i tano naj problemi. Ake o Ramadan vakerela: roditelja dobinena ako bešen roditelja e čhavencar. Dobro. Ake isi asavko da nešto, znači, E pa, adava i tano više spojuvanje na semejstvo, me preska mangljum te spomninav le, ki o maksumi ili 18 godini dobinela pe se državljanstvo, roditelja lesere povozrasni, ke ka čhiva akana, na primer, roditelja te oven, kozom te oven, berš 40, 50 godini te oven. A isi le nesavo prestoj. I realno, ola, neli, više tano semejstvo, spojinena pe o semejstvo so državljani na Italija. Isi len možnost za te aplicirinen, pošto ti Makedonija, što mi isi adaja možnost, pa so te kera lafi za evropska polja, neli. Slažinava tu, apsolutno. O Ahmeti nešto akate potencijalno, ako adava te čitinel pe akava komentari, ajde. Isi jekh problemi ko kontrolna preminja bračno porodice e čhavenge. Regulirime ki Francija soske rodena lično karta, maksumenge so maloletna, ako roditelja hem o čhave isto državljanstvo makedonsko, dali normalno so ola prekršinena zakon? Kova nae aplicirimo tari država, pučibe dži ki Alma. A izvini, ne sigurno, te šaj te objasnine mi hari o prašanje. Pa dikh akana, me da na razumindum. Aj ka pokušina. Znači, isi jekh problemi ko kontrolna preminja bračno, znači, koga nakhena o granice, isi adate nesave problemija ko bračno parija. Znači, duje čhavenge regulirime ki Francija soske rodena lično karta. Maksumenge soj maloletna. Ki Francija rodena, znači, lična karta baši maksumija kola soj tane maloletna. A o roditelja hem o čhave isto državljanstvo makedonsko. Znači, o roditelja hem o čhave isi len makedonsko državljanstvo, ali nane len lična karta. I normalno so ola prekršinena zakoni, kova nae aplicirime tari država, pučibe dži ki Alma. Dikh akana, me te anladingjum šukar o prašanje, te anladingjum šukar o prašanje, ka pišinen amenge povtorno za te doobjasnina le. Da. A, lična karte našti te dobinen maloletna čhave, neli? Posle 16 godini šaj sekako te aplicirinen pe za lična karta te dobinen makedonsko. Megjutoa, o roditelja te nane len makedonsko lična karta, me pretpostavinava kaj len nane len živealište ti Makedonija, hem kaj to lengere makedonska pasošija tergjona lengeri stranska adresa. I te to pasoši te tergjola tano makedonsko, te tergjola tano stranska adresa, to adava slučaj to makedonsko sistemi, to MVR so isi le, ola tane prijavime sar dijaspora. Nane len živealište ti Makedonija, isi len pese živealište negde nadvor od Makedonija. Me pretpostavinava kaj ola bračna partneri isi len nesavo prestoj ti Francija, tari Francija, mislinava kaj vakergja o manuša. Ama ki Makedonija, ov mislinela ki Makedonija, ko premin, a, kana halilum izgleda. Ov ko džal peske tari Francija, ko premin ki Makedonija, kerena leske problemija baše maksumenge so nane len lična karte. Izgleda agjaar halilum le akana. Na, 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 našti, znači, te keren problemija za maksumenge, pošto maksumen isi len pese pasošija najnormalno makedonska, za te nakhen tani granica, našti maloletno čhavo te ovel le lično karta, pošto adava nane dozvolime soglasno zakon. Šaj te tužinov len. Okej, nane tačno ki Italija trebela te udžara 3 berš o državljanstvo, dali i prefektura ka dozvolinel tuke o roditelja te len tale državljansko italijansko, čhave so bijangjona ki Italija, ola avtomatski lena italijansko državljanstvo. Vored? Šukar tane akala informacije uvek hari te dobine. Da, amenge stranke tano, kada avena amenge te šaj džanea me adalese najviše. Da, da, te šaj hari barem input ovel amen, neli, te džana da sar tano ko adala phuvja. S obzirom deka ola bešena te živinena 35 berš, da, trebela sine te džanel, znači, sar asavko nešto funkcionira. Ka irana amen hari, već 51 minuti, na džanav, isto so misline. Pa mislinava kaj nane tano amen vreme za državljanstvo, državljanstvo ka ačhova amenge za aver emisija, ma šaj te počina hari, pošto za državljanstvo iskreno te vakerav, mangava hari pošukar te objasnino pe, hem pocelosno te objasnino pe, pošto adija i tani celo postapka. Dobro, vo red. I bitno i tano te džano pe, ama akala da i tane dosta but bitne informacije, so, neli, kera amenge razmena na informacije, me da sar advokati kerava manušenca taro stranska evropska države, i fino ko me da, neli, akala informacije te dobinav, na, za te šaj te prenesinav le. Da, da, sigurno. Da, u sekoj slučaj tano dosta informativno, taro duj strane. Dobro. Ema, kavi na, neli, hem amenge vakerena amare gledači informacije, hem amen da lenge prenesina informacije. A kav da stvarno tani informativna emisija za mange da lično, eke to da so vakergjan o zakoni, me stvarno na hijum nezapoznime kaj akana u januari tano smenime. Ja, taro januari smenimo. I akana čudinena pe o Roma, javinena pe mange, abe Sevgjul, soske be akala rodena man da DNA test? So te vakera? Ama dikhea, pa i tano različno, dari rodena te dokažino pe kaj adava maksimi nane lesoro, a našti te dokažine le bez DNK test. Pa dobro, na, ov vakerela sar mangea ker, to problemi. Ov na vakerela tuke tu mora te kere DNA, a sar aver čhane. Znači, ne, po vrat, po šija. Da. Adava i tano problemi, znači, ola akana iklona adalea, branena pe, kote so vakerena amen na terinaja le ov te kerel DNA test. Ama sar te, pa, vaver čhane te dokažino, na džanav, adava i lesko pučiba, nane amaro. Eke amende, na primer, terinena, tu ni vakerena tuke DNK test ni treba i ništa. Nema čovjekovi prava, nema ništa, te mangea te završin ki buti. E, pa nane, ola na vakerena akate, znači, na vakerela tuke DNA test, na sminela te vakerel, soske onda ka phagela adava zakon. Da, znači, ov na vakerela, ov na terinela tu so zorle, ama, te vakerava akana paralelno, neli, javer čhane, i našti tu te dokažine javer čhane, i agjaar da preperela adava zakoni. Za žal. Isi ma asavke situacije, čak i resalile da čhave nesave kola so džanava len, kola so pišinge mange, za žal našti sine te pomožinav len ništo. Ake. Adava i tano, znači, agjaar. Abe, fino adava te sledinen pe tano zakoni, ke, na primer, ki Makedonija da isi amen but promene, sekojdnevno desina pe promene to zakoni, treba te sledinen pe, treba te informirinen pe amare gragjani. Pa me akana sar organizacija, tari organizacija, ka koristinava hari akala minutija nesave, samo te objasninava amare dikhutnenge, amen sar organizacija RIC, Roma Integracion Centrum, akana dikhaja te dža protiv adava. Soske negde smatrinaja deka doh tane rušime o čovečka pravija. Soske? Ako tu manuše čhivea le ko nesavo nezgodno situacija kote so ov našti da javer čhane te reagirinel, onda i tano negde rušimo nesavo čovečko pravo. E, akana rodaja ko nesave adala, sar vakerela pe, Podzakonska aktija. Podzakonska aktija, kote so šaj te čačkina nešto, em te dikha te ikala nešto. Kozom adava ka uspenela amenge na džanava, ali amen porabotinaja ko adava. Sigurno ka trebel amenge hari vreme, adaja procedura te arakha em te ana nešto. Dokolku uspenaja da čak, ali kol pharo. Soske but i tane, but. Hem iklile da but bukja kola so utvrdisalo deka nae Nemco o dad ili pa. Be, dikh akana, jekh strana, adava i tano, me aver čhane akana razmislinava, neli, poviše sar advokati, poviše sar pravniko razmislinava, da, okej, tano, avela ki Germanija nesavi romni, o Germanco priznajnela e čhaven, ama akana mange nane, isi ate jekh momenti so adava čhavo u stvari ikljola tano palo dokumentacija kaj tano e Germancosoro čhavo, neli, o dad tano Germanco, ili germansko državljani, ne mora te ol Germanco. Da, da, da. Ama posle adava povlečela pe sa nadari aver prava hem obvrske. Adava i tano pokraj so i tano, neli, ov o dad lesoro, ikljola kao dad lesoro, nezavisno so nane biološko dad lesoro ili tano biološko, ov tano zakonski naslednik lesoro. Ov nadari, neli, delila tano o imoti da sa da nasledinela le. Adava da treba te dikhjol pe tano u sekoj slučaj, ama zemen u celina me posakovinava sa amare, neli, manušenge so gele, adari so sledinge pe te ačhon pe so nane. Apsolutno, apsolutno. Adaleske borinaja amen da amen sar RIC, borinaja amen stvarno baši lengere pravija te šaj te ačhon akate. Isi amen nesave prašanja, Alma, ka koristina panda nesave minutija, pa nadinava ma deka, ake agjaar. O Ramiz Hadis, selam alejkum. Pučla nešto, na džanava me da so, mora te dikha Znači, neka pišinel mange pana jekh puti lesko prašanje, soske nane šukar postavimo, odnosno našti akate šukar čitinel pe. Ahmet Katkan, či biznis kerel manuš, vaver nane ma niso prašanje lestar, ali isi taro Skender Murtezi, me ka dav, pošto avdive nane amari tema državljanstvo, but kasno i tano, me bi dav, Skender, pišin mange, ka dav tumen o broj tari Alma, ili pa šaj direktno te rode ko Facebook, Alma Salimovska Mustafovska, šaj te pišine i ka dobine informacija poviše, znači, во врска со državljanstvo. Brate. Ake, gari. Pa amenge izgleda i tema za državljanstvo ka prefrlina pe za dve nedeli. Aba za dve nedeli me inum tele, me na džanav dali ka kerav tu adaja emisija. E pa te isi možnost te šaj te kerav. Dobro, hajde, ka dikha, beša amenge ko biro, ka kerav emisija. Da, sigurno. Ka beštelina pleskavice, kebapi. Ake, gari. Dali postojnela organizacija ili nesavo manuš so buninela pe baši o Roma, ma te ovel korist lično peske? Kerava lafi baši sadakči organizacija. Pa dobro, adava tano nešto, phrala Ramiz, skroz vaver so nane uopšte amari tema, ni pa mangav sine te debatirinav asavko nešto. Jekh pozdrav dži ko Ahmet. Ahmet, pana pobare mo phral, phanljan celo kova. Ake ka objasninav hari pošukar, bračno par duje čhavenge kola bijame ki Francija. Isi sarine makedonsko pasoše, a ki Makedonija ko kontrolna preminja rodena lično karte, pa sar so vakergjum. Bašo maloletna čhave. Šaj te roden točno koga o čhave putinena bizo roditelja, a koga zaedno nane potreba te maltretirinen manušen, ko kontrolna thana. Na, na, na. Dikh akana, znači, ti Makedonija, kad hulena tane makedonska državljanja, so isi len pese prestoj, sar akava slučaj, ola taro maksimija granična preminja našti, na sminena te roden lična karta, pošto ola tane maloletna. Našti te roden lična karta kad patuvinena okore da bizo roditelja, pošto to adava slučaj treba o roditelja te den tane polnomoćno ovlastuvanje e manušese so ka patuvinen lesere čhave lenca, so broj na pasošija, broj na lična karte, lengere matičnja brojeve kompletno. Ama adava i pese aver buti, adava dela tuke soglasnost te patuvinen te čhave, te daja, te dadeja, te phraleja, nane kasa. Ama adava i sa zaverime to notajra, zaverime to MVR. A te roden za maloletni deca lična karta, adava nane zakonski, na smela te rodov. A te rodov da sar šaj maloletno dete te obezbedinel lično karta, kad, na primer, ti Makedonija da maloletnike nane len lična karta. E, ake Ahmeti vakerela ka dikha amen ki Šutka. Ajde, Ahmet, mo phral, radujna, ka dikha amen, inšallah, ki Šutka. Ka pija nešto. Sokja, normalno. Nane alkohol. Alma, akalestar normalno bare debate isi, me verujnava deka šaj pojedincija kerena asavko nešto, soske smatrinena deka amare Roma, ajde, ka vakerava akana, šaj mislinena deka na džanena pe zakonea, na pendžarena šukar o zakonea i maltretirinena jednostavno ili nešto vaver o pitanje, na džanaja, ama ko adava slučaj, obratinen tumen e Almake i Alma ka reagirinel direktno. Abe, Sergio, akana jekh za kraj me da ka vakerav, amare Romenca but često ponašinena pe, ka vakerav, diskriminatorski, so stereotipi, so akava, okova, ola na džanena, ola Roma, ola akava, ola okova. Ama našti adava te kerol pe, znači, na smina amen sar zaednica te dozvolina adava te kerol pe. Znači, ola živinena o manuša ti Francija, džanena sar tergjona o bukja, so tergjona o bukja, i šaj te roden pese ti Makedonija da pe prava. A točno kaj but pojedincija, dali ka oven to granična preminja, dali policajcija, dali to institucije, dali to šaltera, dozvolinena pe sakav te ponašinen pe. Ama amen adava više treba te prekinina le, na smina te dozvolina le. Ake o Ahmeti pana jekh puti potvrdinela deka čačipnaske adava desinela pe, znači. A me veruvinava kaj desinela pe. I šaj desinela pe taro milion aver pričine, šaj desinela pe, na džanava so sa, akana na mangava neli te kerav lafi, rodena dokumenti, akava, okova, za razne aver bukja, ama zemen u celina, o zakoni phenela maloletni deca nemaat lične karte. I kad o zakoni pišinela taro kozom berš šaj sako manuš te dobinel lično karta, to adava slučaj nane so te kerol pe poviše lafi, na smina adava te roden lese. Okej, dali isi nesave prašanja? Dokolku isi nesave prašanja, bi zamolinava amare dikhutnen, znači, 5 minuti ka da, panda doboka ka zadržina e kola e Alma. Mislinava deka na ka zamerinel mange. Ne, ne, problem. Da bi te šaj te da adava šajipa te pučel pe dokolku isi nešto povezime akale amare eratutne temaja. Znači, te šaj te, neli, te pomožina da ko nesavo način amare Romenge, adaleske da i emisija tani agjaar kerdi, te šaj amare Romenge hari te pomožinol pe barem ko kerela pe lafi taro nesave pravna situacija ili pa zakonska pravija. Do koga, ili pa ajde ko asavke situacija, ka vakerava akana, ko akala premin, te ačhova ko adava. Ko adava premin isi nesavo problemi. Dali ka šaj primer nekoj tu te obratinol pe tuke dokolku isi nesavo problemi? Da, sekako. Bi 24 sake. Pak nane sakova dive 24 sake te javinen pe mange. Ki nema ni jekh akav slučaj, ki za vreme na, akana kad hine pandemija, neli, na hine dozvolime patuviba so samo opredelena testovija, za te dokažinol pe deka nane zarazime o manuš taro kovid ili nakari naokori, hine ma jekh akav slučaj kate so javingje pe mange i 24 sata hine amen to telefoni, pošto kerela hine pe lafi za jekh poterni čhaj, koja korkori patuvela hine, mora hine nekoj te obavla, neli, to telefoni. Ama, ama, tani isključitelna situacija, akana, ama, ama dobro, mande da, pa dobro, akana man ako phanena ma so kerava. Ka šaj tut te javina ma, em te ave te spasine ma, hojsar. E pa šaj te ačhove jekh rat. Jekh rat. Kate so hinjan pa sabajle javine. Ama adava tuke važela, neli? Dobro, mange. Na, pa dobro, na, u sekoj slučaj, znači, eventualno te isi bilo savo problemi, u sekoj slučaj šaj te javinen pe sar advokati, neli, tu hinjan dužno te pojavine tut i stranka kad rodela tu, kad isi, neli, pričina za tut te dža. Desinela pe ponekogaš isto rakjate da te javinen pe tuke? Pa desinela pe, ama poretko. Ačhavdo telefon. Na, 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 našti te isključinel telefoni, šalinav. Akana. Znači, o službeno telefoni na isključinela pe, pošto na džanea kole klientese so šaj te desinel pe tano. Da, da, sigurno. Znači, ka zamolinav tu jekh 12, akava 14-ti, nek ol tuke o telefoni tharo, soske te phanle ma, te džanav te obratinav. Minava vakcina na 12, kanda kadi kakaš. Ake, agjaar, o Ramadan pučela, vakerela, Sevgjul, koga geljum khere ki Makedonija, brišimo sijum sine taro komun, taro kompjuter, srekja sine ma pasavani adresa italijanska, dingje ma pasoši. Da. Znači, adava da isi. Ama adava džanea so adava nane izbrišime, štom dingje lese pasoši, te adava slučaj ov tano izbrišime taro živelište. Znači, nane le lično karta makedonsko, a o pasoši štom isi le nane izbrišime taro državljani nisar. Pasoši šaj te dobinel le manuš so isi le samo makedonsko državljanstvo, ništo aver. Da. Ake, pozdrav dži ko Sebastian. Ja, bašo lična karta keraja sine lafi, znači, manuša tari Francija huliste tele, hem ko premin za Makedonija rodinde maksimendar lična karte. Adalestar kerela pe sine lafi, te šaj te objasnina. Da, svatingjam više, ama vakergjam kaj adava nane dozvoleno, našti te kerela. Nane dozvoleno, apsolutno. Apsolutno, brat, phurljum panda ista, ačhile mo Roma, samo na dinaja ma ništo, eve, verujem, svako jekh objasninela isto, ačhovaja, nane čudno, akava da Sevgjul tu ka haljove, samo ga to kerav, sigurno mo phral. Apsolutno, slažinava te, Ramiz. O Ahmeti da pišingja. Pa soske te na, soske na geljan ki vojska, Sevgjul? E, vojska. Koj dikhlja hajri tari vojska, pametri? Ma zajebin. Ake o Babe da, jekh baro pozdrav dži mi phraleste o Babe. O telefoni sar šaj te ćera lafi. Sar so vakergjum, Skender Murtezi, mo phral. Ili pišin mange, znači, pali emisija ka bičhalav tuke direktno odma i vizita karta, kote so šaj te obratine tu e Almake, ili pa direktno, ako na mangea preku mande, šaj direktno te obratine tu, znači, ki Alma. Rode ko Facebook akana, Alma Salimovska Mustafovska. I bičhala ke, znači, šaj te pišine lake, ne moraš ni prijateljstvo da bičhale, šaj te pišine, i oj ka dikhel adava, em ka stupinel tu ko kontakt, taka da ka oven, znači, ko kontakt, em ka pomožinel tu. Alma, me mislinava deka prvo puti, ja, rodena karte, mo phral. Ake o Ahmeti da vakergja, adava i tano. Dobro. Alma, pošto očigledno nane amen pana prašanje, dosta si da te vakerava avrijal taro adava nesavo ciklus amaro vremensko perioda kova so lelem amenge amen avdive sar obvrske, znači, sat i, pa dobro, Boga mi, dobro, dobri sme, dobri sme, dobri sme. Minuti, šaj nikad po 20 minuti da. Da, be, da kasnimo 20 minuti, ama dobri sme, deneska sme dobri. Znači, da, sat vreme i 5 minuta, amende tano adava sar ko ka dža limonada te pije, to je to. Da. Sekako. 1 sati pije limonada. Ja. Dobro, mangava te zahvalinama sarinenge, sa amare dikhutnenge, a posebno Alma, sar uvek, znači, ko tro jekh šuže analize so dea, so agjaar kerea, stvarno dea amen bare informacije, pomoć baro isi. Sa o pohvale, znači, uputinava len stvarno ko momenti tute, soske čačipnaske kerea amenge, e Romenge, but. I adaleske mangava stvarno ko anav tari celokupno mre manuša kola so dikhena amen, znači, stvarno jekh baro ov sasto, ake ko akava me častinava oficijalno, vakerava, naj. Hvala tuke but, Sevgjul, me da sako puti vakerava, pa ka vakerava, zadovolstvo mange te ova akaja emisija. I smetinava kaj amare gledačija da tano zadovolna tari emisija, sar više vodinava zaedno, me da ka čhava to voditelja, pa pošto tu da objasninea sa predstavniko. Da. Nadinava ma kaj akava da puti hine konstruktivno, informativno. E, pa so državljanstvo isi amen nadari panda emisija, pa ka kera. Da, sigurno, sigurno ka kera, znači, za državljanstvo, znači, ake povikujnaja akana sa amare dikhutnen, duje kurkinge, oven, znači, adalestar informativna, oven ko isto vreme, ko isto than, amencar, znači, ka ovel amen pale, palo duj kurki amari emisija, e Almaja, kote so adate ka kera taro državljanstvo lafi, znači, hem ujedno tumare da prašanja, sar so avdive već primetingen, odgovorinaja ko doboka, kozom so šaj, primer, amari strana, da bi te oven tumen da informirime, pa čak i poviše adalestar. Me stvarno avdive ekstra, šaj te vakerav deka zadovoljno sijum, pošto i amen da šungjem nešto, nek oven saste o phralja tari Italija, kola so ake dengje amen šuže informacije. Znači, ake, razmeningjem i amen da informacije, nešto koristisalilem, akaja emisija nane samo mri te Almakiri, nego sarinengiri amarengiri tani amari emisija, znači, ake. Nadinava deka uživingen isto sar me, dosta informacije, znači, već kergjem, me bi povikujnava sarinen te reflektirinen korkori pes, te dikhen akala informacije dali ka šaj nešto ola korkori peske te pomožinen pe, ili pa te vakeren javerenge kaske potreba, isi potrebno, znači, asavke informacije te spodelinen, spodelinen, dokolku tumenge potreba e Alma te kontaktirinen, slobodno kontaktirinen e Alma, dokolku na, pa i naj problemi, džan korkori, pa uglavnom, akala tani informacije tumenge, znači, adaleske amen keraja akala informativna programe, samo ako, znači, na džala poviše, onda šaj te obratinen tumen dži ki Alma, pa ka oven poviše informirime. Pošto i Alma, sar so vakergjum, me korkori sijum prezadovolimi, zadovolimo tari lakiri buti, pošto mange da nešto završingja i adaleske vakerava jekh baro sasto. Znači, ako sijum me zadovoljno, tumen da sigurno ka oven zadovoljno. Hvala tuke, Sevgjul. Pa naj buti, ov sasto, Alma, tumen mange but pozdravimi, hem dži ko dikhiba. Dži ko dikhiba, pozdrav. Ajde, pozdrav. Čao, čao. Čao. Hem, normalno, dži ko sa amare dikhutne da jekh baro pozdrav, baro seljami, oven saste ko tumare konstruktivna, šuže komentara kola so dengjen avdive, tari Alma manglum ine te, sa okolenge kola so, znači, mangena te dobinen informacija tari Alma, slobodno neka pišinen mange akana pala ki emisija, hem me ka, znači, ka dav tumen o kontakt broja tari Alma, kote so šaj te obratinen tumen e Almake. Nadinava ma deka šukar šunena ma, deka slabo kerava hari lafija, adava me da džanava, ali potrudinava ma. Prijatno.